Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэ тхыдэм и лъагъуэхэмкӏэ программэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым иджыблагъэ щызэхэта зэхуэсышхуэм щыӏащ ди хэкуэгъу Беслъэней щыщ Пэтӏ Рэмэзан. Рэмэзан ди мысхьэбэгъухэр ӏущӏэри тхыдэм и щэхухэм щӏэупщӏащ. Къэбэрдей радиом и журналист Къудей Лидэ Пэтӏым жриӏахэмкӏэ къыдэдэӏухэми ядогуашэ. Гу лъыдигъэтащ Ридадэ пщы къудейуэ щытауэ, блыным фӏэдза сурэтышхуэм зэрытетхам хуэдэу жыпӏэныр зэрыщыуагъэм. Къэрал иным и дзэм пэщӏэувэфын къаруушхуэ губгъуэм изышар ар езыри дзэзешэ лъэщт, къыхигъэщащ абы. Адэкӏэ си микрофоным къесшэлӏащ езыр. Сэ сыадыгэ, сэ сызэрыпсэлъэнур беслъэнеибзэ, ар къэбэрдеишхуэм тӏэкӏу темыхуэми, ар дэ ди бзэ, ар дэ ди диалект. Зэрикӏи дэ зэхэддзкъым адыгейти, къэбэрдейти, шэрджэс жыуэ, Шэрджэсым сыкъикӏа сэ. Сэ си унэцӏэр Пэтӏ, си цӏэр Рэмэзан. Шэрджэсым сыкъикӏри сыкъэкӏуа, Хьэсан сыкъригъэблэгъати. Тхылъ теувэ жытӏэнт абы щыгъуэ. Сэ мис мыпхуэдэу адыгэ псалъэ кӏуэдыжар къызощыпри, мис мыпхуэдэу стхауэ щыта сэ. Тэджэлей, тэджэлей, Тхьэр сыӏуэни умылей, къами джати богъэлъей, афэ джанэм урей. Зы псалъэ мыадыгэу хэткъым мыбы. Къытхуеджэт иджыри. Тэджэлей, тэджэлей, Тхьэр сыӏуэни умылей, къами джати богъэлъей, афэ джанэм урей. Сыт зи мыхьэнэр мыр жысӏахэр? Сыт зиӏысыр? Етӏуанэр. Лъэпӏанкӏэр лъэкӏампӏэм нэсми, аргъынэр кӏапэм нэзгъэсыр пкӏэнтӏэпс. Тыргъут нэпкъыу, къэжэр ӏупэу, уи пэр журту, ермэлыпсу, и бзэр къущхьэу зэхэбза. Ар зы телъыджэ гуэрщ а жыпӏар. Сэ сыалыджкъым е сыкуржыкъым Джэрджий сеущыну. Зэрыхъуар ара? Сыкъекӏуэлӏэжауэ си хэку сыкъихьэжати, Мэзкуу илъэс тӏощӏитӏрэ илъэсиплӏрэкӏэ сыдэса сэ. Сыэтнографкъым, сыисториккъым, сыӏэщӏагъэлӏ инженер. Инженер сыткӏэ? Гъущӏ, гъущӏ, жыр зэрызэхэлъхэр, станокхэр. Мы къалэм дэсу щӏалэ куэд къыздеджа сэ Мэзкуу дей инженеру. Дэ къэдухауэ щытар МВТУ имени Бауманарат. Абыи сыкъэкӏуа хьэщӏэ унэми мэшэлыхьу зыщӏэсауэ щыта, илъэс плӏытхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зыщӏэсари ара, къыздеджа щӏалэм и щӏалэм хьэгъуэлӏыгъуэм дыхэтауэ щыта. Къэбэрдейр уи ныбжьэгъущ, уи благъэщ, уи къуэшщ. Къэбэрдейр си ныбжьэгъу, си благъэу, си къуэш къудейкъым, дэ дызылъэпкъ. Ар жызыӏэхэр мыуэду мыр къэбэрдеи дэдейкъым, мыр адыгеи дэдейкъым, мыр шэрджэс дэдейкъым жиӏэу ар тэрэзкъым. Дэ щӏыгуу ди хэкур мыудэ Азовскэ тенджызым къыщыщӏэдзауэ мыдкӏэ ӏузэв, ай, ӏузэв. Атӏэ а псори хьэлэмэту фощӏэ, ауэ мыстыр адыгэ Украинэм кӏуэжахэу исахэр абы а щхьэщыгум итам и цӏэр сыт? Сщӏэжкъым, ауэ сщӏэрт. Адыгэм зекӏуэ лӏыхэм я щхьэр яупсти, щхьэкужьу ку дыдэм дей къран, а ӏэрамэм и цӏэр ӏэкӏэт, ӏэкӏэ. ӏэкӏэр иупсыжа жаӏэм абы къикӏыр ара? Тӏысыжа. Тӏысыжа, тӏысыхылӏыжа. И ӏэщэр игъэтӏылъыжа? Зекӏуэ кӏуэжкъым. Зекӏуэ кӏуэжкъым. Апхуэдэ къабзэу мысхэм хохолхэм, украинцхэм а хабзэр иратауэ щыта. Косогхэр абыкӏэ екӏуэкӏыу. Къэзакъыдзэм зэгъусауэ хэтахэщ. Ар апщыгъуэм къэзакъ щыӏа, апщыгъуэм косог. А къом дыхыхьэнкъым. Нобэ Налшык ущӏыщыӏэр жыӏэт. Нобэ Налшык сыкъыкӏэкӏуар Беслъэней жызоӏэри. Си благъэ Хьэсан мыпхуэдэу тхылъ къыдигъэкӏащи, абы щхьэкӏэ дылъытэн, дылъагъун мыпхуэдэу къызэхуэсахэм нэхъыбэм сэ сыкъыщӏэкӏуар мыбы ара. Хулъхугъэ дэ къытхэмыкӏыу хъунукъым мыпхуэдэу щхьэ хьэлэмэт фӏэту, гьилмыр иӏэу, ахэм слъагъуну, абым жаӏэм седэӏуну, зыгуэрым зыхэзубыдэн сӏэри, къапысхын, нтӏэ сэри ара сыкъыщӏэкӏуар. Къапыпхыну. Ари къапысхыну. ӏущагъэ къапысхыну нэхъ Адэ къулеигъэ щыӏэ Къэбэрдейхэм дежкӏэ? Ди бзэр кууэ псалъэу, мис мы жесӏам хуэдэу, ди хабзэр ара, ди къекӏуэкӏыкӏэр ара, ди лӏыгъэр ара, ди бзылъхугъэр ара. Сэ къэхъуауэ зыгуэрым жесӏэжыну уи фӏэщ хъунукъым. Си анэр сэ пщыхэм япхъут. Тхьэстокъуэ жо. Тхьэстокъуэ? Тхьэстокъуэхэ. Мы Налшычи архивым си шыпхъу цӏыкӏу Тхьэстокъуэ и унэцӏэ. Ай, Айшэт. И адэмрэ сэ си анэмрэ зэдэлэжьащ. Сэлам изохыж, Айшэт. Мис а дэ ди анэм и адэ шыпхъур пщы гуэрым и пхъум иригъэблэгъат. Хьэгъуэлӏыгъуэ щыӏэуи, мы Тхьэстокъуэм нэхъ хузэфӏэкӏт, нэхъ дахэу зихуэпа, нэхъ дыщэ налмэсыр куэду кӏэрыщӏат. Мобы кӏуэри мор къепэзэзэха зэуэ. А си анэм къызжиӏэжа сэ, къепэзэзэха жиӏа мыр зэрытекӏуэм щхьэкӏэ. Итӏанэ зышар кучырти, абы тачанкэм ису яшати, хулъхугъэ щӏалэ гуэри дэщӏыгъуа абы. Ар къигъэкӏуэжри, щыгъын нэхъ тӏорысу къригъэхьри, а кӏэрыщӏа цӏыкӏухэр нэхъ мащӏэ ищӏыр аби, игъэзэжри, адрейм зыкъиужьыжа зэуэ. Арати, а ижькӏэ адыгэм дэ псом нэхърэ нэхъ хабзэ нэхъыфӏу диӏэр напэ. Абы адэкӏэ нэмыс. Абыкӏэ. Нобэ мы узыхэта зэхуэсышхуэр уфӏэдахэ, уфӏэтелъыджэ, уфӏэсыт? Икӏи сыфӏэдахэ, икӏи телъыджэ, икӏи хьэлэмэт, икӏи мы Хьэсан къиӏэтыжауэ мис мы Ридадэ къызэрекӏуэкӏауэ щытар, ар адэ дэ къызытекӏам косогхэм ящыща Ридадэ. Ар псори къытщӏэхъуа щӏалэхэм ар псоми къагурыӏуэн хуей, яцӏыхун хуей, я адэм, я адэм я адэжу адэ къызэрекӏуэкӏауэ зэрыщыта хъуар. Арыншэу дэ лъэпкъ дыхъунукъым. Бзэ, хабзэ, нэмыс арыншэу хъунукъым. Мы сурэтым къыжиӏэра, мыр адыгэлӏ, къэбэрдеиш тес, сэшхуэри адыгэ сэшхуэ. Ауэ мо тедар тэрэзкъым. Ридадэ князя, Ридадэ воеводэт. Дзэзешэ. Ай. Илъэс мин лъандэрэ абы и цӏэ щхьэ хэмыкӏуэдэжарэ? Ауэ къекӏуэкӏыращ хэмыкӏуэдэжар ӏуэрыӏуэдзкӏэ тхыгъэ димыӏэми ӏуэрыӏуэдзкӏэ апхуэдэурэ лӏэщӏыгъуэр адрей лӏэщӏыгъуэм иратурэ иратурэ кърекӏуэкӏа. И мыхьэнэра? Лӏыгъэ зэрихьэ къудейкъым. Абы жриӏар сэ пэжу тхылъ гуэрым седжат, Ридадэ жиӏарра. Сыт жиӏа мыбы дэ ди дзэр щӏыхэдгъэкӏуэдэнур си ӏэ зэпэщӏэувауэ уэрэ сэрэ? Уэрэ сэрэ жиӏа, дэ итӏур ухуеймэ ӏэщэ тӏыгъыу жиӏа, ухуеймэ дымыӏыгъыу дызэзэуэнхи, нэхъ текӏуэм псори ей жиӏа. Дэ тэрэзкъэ абы жиӏар? Губзыгъагъэт. Къеджэт битэм иджыри зыгуэр. Псыр куумэ, щэхуу йожэх. Мыбы куэд ит, ауэ мыбы мыр куэд щӏакъым къызэрызгупсысрэ. Мыбы адыгэ псалъэхэр псалъэ зырызым сохьэри, сфӏэхьэлэмэтыр къизохри, сэр-сэру зыхызогъэувэж. Акъылыфӏэ зауэлӏым и алащэр щолэхъуми, жалыджыншэу Индыл хихуэнукъым. Жалыджыншэр сщӏэкъым. Жалыджыр, ар бжэным и фэр хъурейуэ тралъэфти, ягъэпщти, апхуэдэу псы куу, псы бгъуэхэм зэпрыкӏыну зекӏуэ кӏуэ лӏыхэр абы кӏуэну хуейтэмэ, шым ирапхти зэпрызыкӏт. Къэбэрдей радиор къызэрыдэгуэша зэпсэлъэныгъэхэм ящыщщ журналист Хьэмту Къадир игъэхьэзырари. Ар ӏущӏат тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор Уэз Фатимэ. Абы и щхьэусыгъуэ хъуари мыращ. Адыгэбзэкӏэ мытхами, адыгэр зытеухуар Хьэкӏуащэ Мадинэ и къалэмыпэ къыщӏэкӏа Дорога домой романыр. А цӏыхубз цӏыкӏум гупсысэ куу зэриӏэр, ар гъащӏэм набдзэгубдзаплъэу зэрыхэплъыкӏыфыр а зы роман закъуэм нэсу къыщигъэлъэгъуащ. Куэдыр зэрыщыгъуазэщи, ар Дружба народов журналымкӏэщ япэу тхылъеджэхэм къазэрыӏэрыхьар. А журналым къызэрытехуа къудейми хьэкъ ищӏащ а тхылъыр бзэкӏи, гупсысэ къиӏэтакӏи, и ӏуэтэкӏэмкӏи тхакӏуэшхуэ къызэрыунэхуар. Хьэкӏуащэ Мадинэ тхакӏуэ нэхъ лъэщ дыдэхэм я сатырым занщӏэу хэуващ. Зи гупсысэр куу, псэ къабзэкӏэ гъащӏэм хэт, псэ хьэлэлкӏэ лъэпкъым хуэлажьэ дэтхэнэми гу лъитэнущ Мадинэ итхам. Лъэпкъым псэ къабзэкӏэ хуэлажьэ цӏыхущ тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор, Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэ Хутакӏуэ институтым и профессор Уэз Фатӏими. Зэхуэфащэ зэщауэгъущ, жи псалъэжьым. Мадинэрэ Фатӏимэрэ зэхуэфащэу зэныбжьэгъу пэжщ. Фатӏимэ. адыгэ тхыдэм теухуауэ гъэщӏэгъуэн куэд къэзыугъуеижащ. Мадинэ и тхылъ телъыджэм еджащ сурэтыщӏ ӏэзэ Асеевэ Еленэ. Еленэ «Дорога домой» тхылъым къыщигъэлъэгъуа лӏыхъужьхэр зи нэгу хуиту къыщӏэува художникыу къыщӏэкӏащ икӏи сурэт трищӏыкӏахэр Италием щигъэлъэгъуэну ирагъэблэгъащ. Абыкӏи гурыӏуэгъуэ мэхъу ди тхакӏуэм и пщӏэр жыжьэ зэрынэсар. Хьэкӏуащэм гъусэ ищӏащ тхыдэтх цӏэрыӏуэ Уэз Фатӏимэ. Фатӏими абы зэштегъэуу кӏуакъым, атӏэ зэуэ кӏэнитӏ кърихуащ. Федаӏуэт. 270 гъэм Хьэкъуащэ Мадинэ, цӏыху цӏэрыӏуэ, Рим кӏуэну къыхудэхуа. Абдежым а тхылъ итхам «Дорога домой» жэуэ еджа сурэтыщӏ Асеевэ Еленэ сурэт бжыгъэ ищӏати, а сурэтхэр выставкэу къагъэлъэгъуа Италием Рим деж. Мадинэ сыщригъэблагъэм и гъусэу сыкӏуа хъуа. Дэтхэнэ лъэхъэнэми цӏыхум и гъащӏэм деж упщӏэ гуэрхэр къеув. Цӏыхухэр а упщӏэм и жэуапым щылъыхъуэхэм ӏэмал иӏэкъым тхыдэмкӏэ зэмыплъэкӏыжыну, тхыдэм хэмыплъэжыну. Цӏыхур зэзэмызэ ирегъэз а тхыдэм нэхъ кууэ хэплъэжыну. Абы ипэкӏэ дэ адыгэхэмрэ итальянцхэмрэ зэрызэпыщӏар сцӏыхути, тыншу мы тхыдэм сыхэплъэжын жысӏэри, урысыбзэкӏэ гъэхьэзырауэ тхауэ тхылъ статья куэд къэзгъуэтыжа, документ куэд къэзгъуэтыжа адыгэхэмрэ итальянцхэмрэ я зэпыщӏэныгъэм теухуауэ. Уегупсысмэ, зэныбжьэгъу цӏыхубз цӏыкӏуитӏым лъэпкъым и пщӏэ зэрагъэбагъуэр, зэраӏэтыр ущӏэгушхуэнщ. Абы нэмыщӏ Фатӏимэ а Рим къалэжьым щыӏэ архивым адыгэхэмрэ итальянхэмрэ я зэпыщӏэныгъэм теухуауэ тхылъымпӏэ куэд къызэригъуэтыжари уасэншэщ. Лъэпкъ къэс езым и тхыдэ иӏэжщ. Ар иреадыгэ, иреурыс, иресонэ. Апхуэдэ дыдэуи унагъуэр къызытекӏыжа лъэпкъми иӏэщ езым и тхыдэ. Дэтхэнэ зы цӏыхуми ищӏэн хуейщ, хуей къудей мыхъуу и къалэнщ къызыхэкӏа унагъуэм, лъэпкъым я къекӏуэкӏыкӏар ищӏэныр. Абыкӏэ щапхъэ хъарзынэ дегъэлъагъу Хьэщӏэлӏ Харитон. Харитон мы зэманым пенсие щыӏэщ, и ӏуэху ӏыхьэ ищӏэу гъащӏэм жыджэру хэпсэукӏ лӏыщ. И ӏэщӏагъэкӏэ щӏэныгъэ нэхъыщхьэ Москва щригъэгъуэтауэ щытащ, мэзыр хъумэну хуеджа щӏэныгъэлӏщ. Федаӏуэт къыджиӏэм. 1100 гъэм институтыр къэзухри, сыкъэкӏуэжа, лэжьапӏи сыуващ. Сэ сызыхуеджар мэзти, Анзорей къуажэм мэзым лэжьэн щыщӏэздза. Ди адэр а зэманым илъэс блыщӏ хъуат, Хьэщӏэлӏ лъэпкъым и нэхъыжьт. Пщыхьэщхьэм гъунэгъухэр, и ныбжьэгъухэр къакӏуэт ди адэм хъыбар жрагъэӏэну. Уэршэрхэт, ди адэм уэрэд куэд ищӏэти, дзапэ уэрэди куэд яжриӏэт а къызыхуэсахэм. Сэ нэхъ сызыӏэпызышэр ди Хьэщӏэлӏ лъэпкъыр къыздикӏар, абы гъуэгу къикӏуар щыжиӏэжырат. Ди адэм жиӏэт, дэ Кубанскэм дыкъикӏащ, жиӏэри. Хьэщӏэлӏ унэцӏэри абы къитхащ, жиӏэу щыта. Кубанскэм абы къригъэкӏыр Адыгей, Беслъэнейхэрат. 1772 73 гъэхэм абыкӏэ къикӏа зэкъуэшиплӏ Хьэщӏэлӏ Хъусин, Уэсмэн, Юнус, Нэгъуей зи шыпхъу ягъусэу. Къикӏын хуей щӏэхъуар ди адэм зэрыжиӏэжымкӏэ, я шыпхъур дахэт. Зы къулей гуэр къехъуэпсащ я шыпхъум, лей кърихынуи щӏидза. Арщхьэкӏэ а зэманым адыгэр къоплъынутэкъым. Яукӏри лъэпкъ бий къыхуэхъуа. А зэманым хабзэр мырат, къуажэр зэхуэсщ аби, унафэ ящӏа. Мыбы фыдэсу щытым, лъыгъажэм фыхэкӏынукъым, ауэ мыбы фикӏрэ нэгъуэщӏыпӏэ фыкӏуэу щытым, нэхъыфӏщ жари, унафэ ящӏри, зэкъуэшиплӏымрэ я шыпхъурэ я гъусэу къыдэкӏа. Апщыгъуэ ди лъэпкъыр, Хьэщӏэлӏ лъэпкъыр, уэркъ щауэ лӏыгъусэ жыхуаӏэм щыщу арат. Зауэлӏт Къанокъуэхэ Къанокъуэпщым я дзэм хэтурат Хьэщӏэлӏхэр. Беслъэней жыхуиӏэ Беслъэнейр япэм. Къэбэрдеймкӏэ зэрикӏар езыхэм ящӏэт а ди къуэшхэм. Къэбэрдейм зэрыщыщри, къэбэрдеибзэ зэрыпсалъэри, беслъэнейхэр къэбэрдеибзэт зэрыпсалъэр. Арати, абы тӏысыпӏэ яхуэхъунур, нэхъ къыдэӏэпыкъунур Къэбэрдейрати, Къэбэрдеймкӏэ къагъэза. А къыщагъэзам адыгэмрэ Урысеймрэ зауэшхуэ я кум дэлъыр екӏуэкӏт, щӏалиплӏым заузэдауэ, хуэфэщэн ӏэщи фащи ящыгъыу, къакӏуэм, къакӏуэм, къакӏуэурэ, а зэманым адыгэм щӏышхуэ яӏыгът. Сэ сызытепсэлъыхьынур йори къакӏуэурэ Куртатинский ущелье жыхуаӏэм де къэсащ. Абы къикӏыр иджы Осетие жыхуаӏэ республикэм и щӏыналъэр псори адыгэм яӏыгът. Къапщтэу щытым, Талъостэнхи, Джылахъстэнхи, абы я лӏакъуэлӏэш Анзорхи, Къугъуэлъкъхи, мис а Куртатинский ущельем де къуажэ тӏощӏрэ пщӏырэ хъууэ мис абдежым щыщыст. Ахэр ящӏэти, къекӏуэлӏащ абы. Къекӏуалӏэри а зэманым хабзэр е пщым, е лӏакъуэлӏэшым уекӏуэлӏа нэужь, абы унафэ къыпхуащӏынут, иджыикӏ дэн дей ухуейми, уагъэтӏысынут. Арати, Хъусиныр, Уэсмэныр, Нэгъуейр Анзорхэ дей екӏуэлӏа. Юнусыр Къугъуэлъкъхэ, ари лӏакъуэлӏэшти, абы дей екӏуэлӏа. А зэманым Анзорхэ дзэ яӏэу, Къугъуэлъкъхи дзэ яӏэу урысхэм зауэти, абы хэту зэуэн щӏадза ди къуэшхэм. Екӏуэкӏыурэ Анзорхэ Тифлис кӏуэ гъуэгум абы урысым трищӏыхьа быдапӏэхэм теуэу щӏадза. Абы хэт дэ ди къуэш а Беслъэнейхэм къикӏахэри, йори Анзорхэрэ а зэманым Къундетхэрэ зэблагъэти, нэхъыщӏэ Нэгъуейм лӏыгъэ зэрихьауэ Къундетыр абы щыхьэщӏэу, мы щӏалэр сэ къызэфт жери, Къундетхэ Нэгъуейр къаӏрехри, Щхьэлыкъуэ къуажэм хьэщӏэлӏ дэсыр къызытехъукӏар Нэгъуейра. Мис апхуэдэу къэкӏуэкӏэкӏэ Нэгъуейр Анзорхэ къикӏри Къундетхэ къэкӏуауэ щыта. Мыдкӏэ минрэ щийрэ пщыкӏух гъэм Ермоловым щӏидза. Адыгэхэр зэрысым, Дарьяльскэ ущельем, мыдкӏэ а иджыпсту Осетие жыхуэтӏэ, кърихуну щӏидза. Къахум къахуурэ дэ зи къуажэ дыдэсыр Анзор Мухьэмэтмырзэти, Мухьэмэтмырзэ Ардон лъэныкъуэмкӏэ Мухьэмэтмырзэ и гъусэу минрэ щийрэ тӏощӏрэ тӏу гъэм Урыху ижьым дей, нобэ Шафтур жыхуаӏэм, Ставдорт жыхуаӏэм ищхъэрэкӏэ абдежым къыӏутӏысхьар Мухьэмэтмырзэ. Езым и къуажэм дэс адрей адыгэхэр и гъусэу. Мыдкӏэ Урыху лъэныкъуэкӏэ Анзор Хьэту къекӏуэкӏри, и къуажэм дэс и уэркъхэри, езым и къепха адрей адыгэхэри япэщӏыкӏэ Хэхэс жыхуэтӏэ, Новый Урыху жыхуэтӏэм дей къэтӏыса, абдежыр зыкъомрэ щысауэ минрэ щийрэ щэщӏрэ блы гъэм Тэрч ӏуфэ и сэмэгурабгъум дей къыӏутӏысхьа. Иджы а псоми къегъэлъагъуэ мо Беслъэнейм къикӏа нэужь Анзорхэрэ Къугъуэлъкъхэр я гъусэу хьэщӏэлӏхэр къызэрекӏуэкӏар дэн дей къикӏыу дэн дей тӏысами. Минрэ щийрэ плӏыщӏрэ хы гъэм Щамил и дзэр Къэбэрдейм къихьауэ щыта, Къэбэрдей здигъэӏэпыкъуу урысым езэуэну. Ауэ Щамил къыкӏэрыхуат, сыт щхьа жыпӏэу щытым, минрэ щийрэ тӏощӏрэ тӏу гъэм Ермолов Къэбэрдейр зэрыщыту къизэуат. Зэманым апхуэдизкӏэ псынщӏэу зехъуэжри, дыгъуасэ щыӏар нобэ къемызэгъыжу къалъытэ хъуащ. Жыпӏэным хэлъышхуэ щыӏэкъым. Щӏэныгъэ зызыужьам къихьа компьютер, жып телефон жыхуэтӏэхэм ди щӏэблэр апхуэдизу зыщӏешэри. гъащӏэр куэдым я дежкӏэ купщӏэншэ хъунри шынагъуэщ. Апхуэдэу щӏыжысӏэм щхьэусыгъуэ и мащӏэкъым. Нобэ ди сабийхэр компьютерым, жып телефоным тесщ, я нэр абы итхьэкъуащи, ялъагъущэ щымыӏэжу. Гупсысапӏэщ. Псалъэм папщӏэ, тӏум тӏу халъхьэнумэ, телефоным кърах. Занщӏэу къыбжаӏэфкъым, къыбжаӏэнуи хэткъым. Мы зэманым компьютер, телефон сытхэм я зэран цӏыкӏухэм къызэрекӏыр нэрылъагъущ. Лэжьапӏэм ӏут адэ-анэхэми зэман яӏэкъым а тезыгъэум къыбгъэдашыну, а зыщӏэзышам къыӏэщӏахыну. Езыхэм зэран къахуэхъуми, сэбэп хъу я гугъэщ языныкъуэхэм. Кърикӏуэнкӏэ хъунуми егупсысыщэу щыткъым. Дауи, егупсыси щыӏэщ. Абы игъэгузавэ адэ-анэхэри ӏэмал зэриӏэкӏэ ахэр къыпэраш телефоным, компьютерым, ауэ ари мащӏэ дыдэщ. Мыр ӏуэхушхуэу зэрыщытыр къыдгурымыӏуауэ, абы къэралым гулъытэ хуищӏу ди ныбжьыщӏэхэм ди гупэ яхуэгъэзауэ щымытмэ, ди щӏэблэм ущӏэпӏейтеинщ. Къапщтэмэ, а ӏуэхур Канадэм зэрыщагъэувар щапхъэ хъарзынэщ. Абы сабий зыгъуэта анэм илъэсихым нэсыху мазэ къэс улахуэ ирет. Ар мэхъу ди ахъшэмкӏэ сом 303-рэ сом щитхум нэблагъэ. Илъэсихым къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏубл хъуху иритыр тӏэкӏу нэхъ мащӏэщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэм, сом миниплӏ кӏэреудыж. Сабий пособие зритым налогри щхьэщех. Къыхэгъэщыпхъэщ, унагъуэм мазэ къэс иӏэ хэхъуэр доллар 10 200-м щхьэдэхмэ, сабийхэм папщӏэ пособие зэримытыр. Финляндиеми а ӏуэхум гулъытэ ин хуещӏ, зы сабий зиӏэм сом минибл нэблагъэ мазэ къэс ирет. Тӏу иӏэмэ, етӏуанэм папщӏэ сом минийм нэс хущӏегъу. Апхуэдэурэ сабий нэхъыбэ иӏэху ахъшэм хигъахъуэрэ егъэбагъуэ. Ӏуэхур зыхуэлажьэр сабий нэхъыбэ зэраӏэнымрэ ахэр гъэса зыхуей хуэгъэза зэрыхъунымрэщ. Ди къэралми апхуэдэ гуэрхэр илэжьурэ анэ сабиитӏ е нэхъыбэ зыгъуэтам ахэр ипӏын игъэсэн папщӏэ лэжьапщӏэ хэха хуигъэувмэ, нэхъ фейдэ нэхъыбэ къытхуихьынут. Сыту жыпӏэмэ, щӏэблэр гъэса хъунущ, абы нэхърэ нэхъ насып щыӏэ? Нобэрей нэтыным фэ щызэхэфхащ ди хэкуэгъухэу щӏэныгъэлӏ Уэз Фатимэрэ Беслъэней щыщ Пэтӏ Рэмэзанрэ Къэбэрдей радиом ирата интервьюхэм. Бажэм и къуэ лъакъуэ къуэт, балэрыгъыр зы лъакъуэт. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Къуэгъэнапӏэм ущызэкъуахыр зэуэщэри уэщакъуэ. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Бажэ къыӏау къэмыхъуаи хыбзаджэм уилъэкъэнщ. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Балэрыгъыр иреуэт, бажэм и къуэ лъакъуэ къуэт. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Уэу-уэу-уэу, уа-дыдэт, балэрыгъыр къеувэт. Фэ федэӏуащ Тхыдэм и лъагъуэхэмкӏэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.